Hwnkhe sir tabuk bongni o jerang hammani tanjak sinai dang. O naina to osa sega sir bai salai kana. Bongno di. No order rikhe bo borok bo bandri phulnai ble. Buino tal khai mano, ta sade ye khobor tong hwnwi. Bandri phulna bo borok bo kwrwi. Boni je joining date onujai naini. Acha, nono dono bai bo joining date naikhe se mano. Nini no galti jodi sino tamo thaka hwnkhe nini bagwi bo kisa som som nangnai, tai je borokno himani bo borokni abo jodi action nang kha khai nini abo belai kheno kotor koktwma thang sogwi nai ta. Tamo hwnkhe nwng je abo hai khe khoroksa nwng oroni wngkok wngwi tongwi. Bono, wngkha ano, wngkha ano. Bwsang tiko, 130 ta mano tongmani, bwswk mano, bwswk. Bwswk rang kisa pati, kisa pati, kisa pati. Yang ono, ono dige ma samla bo. Moto ri phainani copy si. Mane amo hisab khai ya, ni bono rang sahapka, sahapka suk berma khane borok srang. Bokta bed da khai mano. Mas, mas, abono nini naharwi didimoni choba kok sai rikha hwnkhe no nai rikha. Serai, serai. Chwng tini oro phaimani hwnkhe 16, 17 chwng o jaga office o belai kheno bibranto khai chwng phaina nangkha. Tangwi hwnkhe khorok bwrwino area bill rio hin rimani, a area bill rimani bisingo borok kubui kok sayani bagwi chwng jasai khai naina hinwi phaitani. Chwng aro tei kwbangma chwng borok mankha, a borok manmani bisingtwino teisa kaham khe buji nainani bagwi chwng tini phai. Sabo norokno kubui kok saya? Kubui kok saya hwnkhe tini oro je chwng bujimani mo khe cashier, bo kubui kok saliya puilani hoiteno 2017 ni simi rio hin samani, bo tini, aboni o 17 tarikh o chwng naiphuru, 2018 ni manjakha. 2018 manjakha, hwnkhe je mannai rok bo mano hin gosio baksa, gosiya baksa. Ukolok twi khe personal mobile o kok saka khai gosio, oro phai sapai di hinphuru hwnkhe borok sanani gosiliya. Oboni bagwi chwng belai kheno jasai khai nainai hinwi pal khe ma phalekha. Hwnkhe tei norokni o jaga je khwnamani je nokni Anganwadi helper eba worker rok je rang area bill hinwi manmani, taisa 10,000 khlaiwi je cashier no ma rio hwnmani abo bwswk twi kubui? Obo hwnkhe to tabuk iko cashier bo ta bortomano bo gosika 8,000 naha area nahama tongo khoroknwino 8,000, 8,000 khaiwi. 10,000 o 9,000 naharwi tei 1,000 porboti somoi riphaidi hin naharma tongo. 45,000 hapnaino 32,000, 29,000 habo hinwi abo bo chwng proman mankha. Hwnkhe je account malikno swngkha nini deria rang kunu account o to tongkha bo kwrwi hin sao. Hwnkhe tini bo kwrwi hin sama bisingtwi bo tangwi 45,000 bini account o rang boroni hap. Chwng abono bar bar khe account check khaina hinwi cashier no saphuru khe current up down wng tongma bai chwng nai maliya. Current phaiphuru hwnkhe bo naiya kubuni borok phunugo. Hwnkhe tini hwnkha khe je naina phaikha bo phunukha thik o chwng 16-17 phaimani je kagoj a copy no bo chwngno rigraya. Tin jonani copy phunugwi banthani tabuk bo tongo. Tin jona ni char jona. Iko. Char jona. Mo copy no phunukha bo dui jona se. Dui jonani. Dui jona. Tin jonani. Oro tin jonani phunukha. Kintu tei ek jona kwrwi thang thangkha. Hwnkhe chini je report mole hwnkha khe chwng char jonano, char jona, sorry, asto jonano rijak kha hinwi chwng tabuk jotoi chini thani proof tongo. Sabo sabo mankha norokni abo bumung rok nokni mention khaijak to tong? O bumung rok hwnkhe ang joto borok no phele manliya. Sabo sabo man? Menoka tongo na? Menoka, Gita Rani, Basanti, Chandra, Rujina, Kalpana, Pusti Rwng Riyang. Borok aswk jotoi mankha. Borok bo wngkoni, bo center ni? Borok center hwnkhe Pusti Rwng Riyang hwnkhe Pholokani. Khe tei bad baki rok khai abo ang aswk Uttor Jantila center ni. Uttor Jantila rokni bo tongo. Posrambari. Toising Khor ni bo tongo kho. Tei abo center rokno to ang aswk jachai khailiya, borok no simi jachai khai naha sio. Hwnkhe borok hwnkhe tabuk je rang manmani, je rimani borok gosi, je chwng rang ma rikha phirogwi cashier no hwnwi. Gosi ka, gosi phano. Gosi phano borok joto borok gosi liya. Baksa khe thwi si thangmano ang to gosi ya si hino hwnkha khe. Chwng bongno to joborjosti khe gosi rinani kok ya. Area ni bill si mano hwnkhe borok tamoni gosi ya? Bill si mano hwnkha tei bad baki 17 manai rokni songkos bo abono 17 o jodi manwi tongkha khe chwngbo 17 o no mano. Chwng khai tangwi area bill maya wngnai ba? Bongni proshno bo abo. Hwnkhe ang tini oro mwtwi khe sana kok tongmaya. Borok je oro kaisa songothon ni hoite ano songchawi tonikha twi dului. Aboni bagwi phaidi salainani hi hwnkha khe ang ma phaikha. Hwnkhe tini bar bar no phainani nangkha, hwnkhe tini phonto chini CDPO sir 2 din somoi sanmani, 2 din ni mathai chwng phaikha, tini CDPO sir office o kwrwi. Hwnkhe norokni oro je, o je rang manai rok tini oro phare phai? Phaikha, chwng kaisa jagao joma khai kok salaikha borok bai. Hwnkhe borok Khorok bwswk phai? Khoroktham phai. Khoroktham. Tei baki borok nang phaiya? Norok borokno rida ringkha phaidi rok hwnwi? Baki borok rokno ringma to ringkha, baksa ba ringjaya phano wngkha na. Ang bo ani phone wngko tower kwrwini bagwi ang joto jaga khobor bosong maliya, o hate hate khe kok le salai kana. Hwnkhe tabuk norokni je baki area bill manya je baki to mankha, tei norokni je oro worker eba tai helper rok je manya wngwi tongmani area bill, o area bill manya ni tei norok tabuk tamo sanai o je CDP office o? Area bill mainani pokhe te to tabuk jotono manna to muchung laijak je maya rok. Hwnkhe bo tangwi borok char jona khe ba char jona ba aat jona khe manani. Hwnkhe tei bad baki 17 manai rok khe ba borok tongmani maya wngnai. Abono bongni proshno ta tabuk. Hwnkhe bongni a proshno no uttor rina to ani sombhob ya. Abo kintu chini upor mohal chini CDPO sir si sai mano. Abo ang sai mana kok ya. Hwnkhe CDPO khe norokno je kok rimani, je 2 din ni bising somoi naidi, chwng 2 din ni bisingo no abo clear khai nai hwnmani. Tini oro CDP office o bo officer phailiya, CDP office phailiya. Hwnkhe phaiyani bising tei tabuk tamo sanai, tamo thogwi de kwlango hwnai, na tamo hwnai? Chini bwkhao hwnkhe chwng thoki uno hinma kata kotai. Chwng to hadul hai bwle, hadul kepek takjak, je chwng bono putul swnamna khe putul swnam mano, bol swnamna khe bol swnam mano, obo hai se. Hwnkhe norokno CDPO oro mendra khaina phai, norok maida cha hinwi CDPO bai eba norokno cashier je oroni Ujjwal Debbarma je samani, abo norok khao tamo uansuk? Mane chini bwkha khe belai no baijak wng tongkha tabuk. Chwngno je chwngbo kaisa chikon phano chwng bongni tolao no chwng bongni tolao bwchaui no chwng samung khai chini bohokno banchi rina bagwi chwng phaimani. Hwnkhe tini chini sir se chwngno sisini mendra hinwi kok saui chwngno belai kheno dukho rikha. A dukhono chwng sanani jaga, chwng tabuk bo jaga sakai, bo jaga thangkai chwng aboni suraha mannai, chwng abono nahar tongo tai kok. Hwnkhe norok tabuk mwswk jotino pai sinai norokni? Tini sir bo phaiya hwnkha khe, sir to 2 din somoi nahamani, bo 2 din ni mathai bo tini 3 din wng tongkha, bo tini bo phaiya. Cashier sao bo tini training o, bo jamela o tongo, bo suti thana nai tongkha, ba retire wngna nai tongkha, obo hai kok sao. O suti thana nai tongkha, chwng sai mano, man bo maya bo, kintu bo tangwi chwngno sisini mendra basa bai chwngno bebohar khai. Abono kaisa chini proshno kwchajak. Hwnkhe chwng abono naisinglai tongnai tabuk. Sir, je nwng to khoroksa Tulasikor oro ICDS office ni khoroksa, nwng to oroni kaisa, tamni cashier. Oro je khwnamani je Anganwadi ni je helper tei eba worker borokno je ta area bill hinwi je rijagwi tongmani, abo bobo hai khe khlai rijak o rang? Ang borokno o 2017 jora join nai last digi, December ni last ni, borok tin char jora maya tongo. Hwnkhe ang discom wi kisa overtake wngkha, mistake wngkha, o karone ang borok high bill khaijak tongkha, e karone bong thani khe rang hajak tei ang chalan joma ri already, tamo proof no khna, bar bai khna ang borokno associate tana system khainai ang. Sir, khorok bwswk area bill mankha? Char panch jona wngkha abo ang nainai nang list ang aswk muitu kwrwi. Bujikha da borokno ang nuhurnai tabuk borokno. Non kai borokno ang kuno rang cash naiya, bongni salary hai tanai tabuk. Bad baki tang bono. Hingke o je rang je naharjakmani 10,000 khlaiwi, abo tamoni bagwi je waisa area bill hinwi damani kwkak teisa tamoni bagwi bong thani rang khuluk khna? Mane borokno bisi dajak twi borok khe back khe rwphaikha, borok sai mani masa kai tei masa no nuhna kha 10,000 kaisa no chalan, iko chalan ready tongo. Already chalan so joma rikha, jotono borok ma. Sir, abo bahai khe bill swnamwi bahai khe abo rang bisi hap khoroksani Abo kisa mistake na bongni wngkha, joining report e ono sai borokno bill khai. Bujikha da? A karone Tei kaisa kok je omo hai kheno je bill rijagwi tongmani, khoroksa si de mistake wngwi mankha je rang bisi hapkha tei khoroktham bahai khe hapkha? Bono? Je rang hapmani ta, kwbang je rang hapmani, je borokni khoroktham bo se, khoroktham se, khoroksa se rang bisi hapkha dori phaikha back khai. Tei baki borok bahai khe rang back Ang borokno nuhurano ang nuhurna yakni borok sao no borokni hoi o deduction ma khasinai kong kong khe deduction khai sinai te borokno. Hwnkhe so, nwng tei kaisa khwnakha chwng, tini ni bisingo no chwng o kok khwnakha, high authority no hoito chwng khwnakha, je char jona ni bising se teibo oro kwbang ongkhorkha bumung list. 17 jona totally hinwi chwng tak khwnakha. 17 jona kwrwi ang thani, ang list nai nangano, list nai, ang borokno nuhurnai, borok bwskango kok sanai, ang borok ang saichung kam khailiya, ang borokno nuhurnai kok sanai. Hwnkhe tabuk o je rang, abo tabuk ki back wngmani, abo tabuk je nini yago rang sokphano, taisa boni yago kiphil sogwi nai na bwtwi? Abo department soksinai head office o, boni je head tongmani rang beton khaima, o jaga soksinai. Abo chwng kuno no kuno haiya. Hwnkhe oro tabuk je Anganwadi worker tei eba helper rok tabuk nini oro je phaiwi, je omo hai kheno nwng bai kok lam salai phano swkangni siming no. Hwnkhe khe borok tini authority rok bai kok salai phaimani yagulo tini taisa haino haino norok kiphilwi sogwi phikha. Kubui sotik tamo, kubui proman tamo, abono nainani bagwi phaimani. Bono phailaikha ta, borok naisitong ani document tongo jotono ang submit khainai, borokno chalan joma rikha, borok bo samani. Abono khwnadi, abo Hwnkhe o swkango kaisa je mo haino kaisa patimung pati thangmani dino, o dino hwnkhe tamo nwng borokno o copy rok phunugwi manya wngkha? Are borokno ang odi phaidrop singkha tini se ang compile khaikha. Somoi kwrwi ang bo tatra, ang beton bill khai nango, beton bill check khai tongo, abo beton bill ang check khai khonwi je bolong thor bo ang saichung authority chalok maya, ang saichung khe chalok maliya. Hwnkhe tabuk je Menoka songno tini je oro je rang mannai je phirogwi nono mari phainai, borokno je tini office o borokno nuhunmani Khowai o, borok tini thangya, tamoni bagwi borok thangya abo bwswk joto nwng saiman? Abole ang saimaya, borok le abo saimaya. Aisa chwng kisa kisa chwng khwnao nwng bai kok salaimani bisingtwi ta thangdi mani bisingtwi bo Ate ta chwng ang bono saya, borokno nokha thani ang bono bepar, ang bo bas borokno chalan copy receive khairinai, bas paikha. Sani sini mung khe, mung khe? Ani Ujjwal Debbarma. Acha.